አባቴ በመጨረሻ ጸሎት ያደርጉልናል። ድንገት ከመዝሙሩ በኋላ ሌላ ፕሮግራም የለም። ያስተማሩን አባታችን ቃለ ሕይወት ያሰማልን። አሜን። ያሰማን። አሁን የምንዘምረው ቤተክርስቲያን አንተውም ከቶ እና ማርያም ፊደል እንጀምር። ቤተክርስቲያን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ ሁሉንም በሁሉ በሚሞላው ጌታ ሙሽራው የሆነ ቤቱ ተሰኝታ በክብር በሞገስ በጸጋ ተሞልታ ደምቃ ትኖራለች ለዓለም አብርታ ደምቃ ትኖራለች ለዓለም አብርታ ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ ዲያብሎስ ቢጨርስ ቀስቶቹን በሙሉ ወጥመድ ቢዘረጋ በጉዟችን ሁሉ እንሻገራለን የአምላክን ስም ጠርተን አንዳች አይነካንም እርሱን ተጠግተን አንዳች አይነካንም እርሱን ተጠግተን ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ በስሙ መሰብሰብ በስሙ መስራትም ስለ ስሙ መኖር ለስሙ መሞትም ጠላት ዲያብሎስን ምን ባያስደስትም ይህ ነው ክርስትና ይሄ ነው ሕይወትም ይህ ነው ክርስትና ይሄ ነው ሕይወትም ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ ከትውልድ ትውልድ የምናስረክበው ለልጅ ልጅ አውርሰን ደስ የምንሰኘው አይደል ብርና ወርቅ አይደል ሌላ ሀብትም ሃይማኖታችን ነው የኛ ርስት ጉልትም ሃይማኖታችን ነው የኛ ርስት ጉልትም ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቶ የአምላካችንን ቤት አንተውም ከቶ ቤተክርስቲያንን አንተውም ከቶ የሰጠንን አምላክ በደሙ መስርቶ
የሰጠንን ጌታ በመስቀሉ ሞቱ የአምላካችንን ቤት ሳንተው ከቶ ማርያም ፊደል በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። እንደምን ዋላችሁ? እግዚአብሔር ይመስገን። ሁላችሁም ካሜራውን ኦን አድርጉ እና አንሚዩት አድርጉና ቀጥይ ፕሮግራም መሪ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። እንደምን ዋላችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች? እግዚአብሔር Amen. Now we will have Zamari Magdalawi to Naomi sing us a mezmor. No. ጸሎት ነው ሳሮ ጸሎት አንሚዩት አድርጉ። ፕሊዝ ፍጠኗ። አንሚዩት አድርጉ። አቤል አዎ አቤት አይ አንሚዩት አድርጉ ነው። ለጸሎት ተነሱ። እሺ ሁላችንም አንድ ላይ በስመ አብ እንበል። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አህድ በቅድስት ሥላሴ በአምን አኖራችሁ። ቤት ማዕፀን ከደሴጣን በክንመዛቲ የሚቀድስ ቤተ ክርስቲያን እንተ ስመ ማርያም ጽዮን ለዓለም ዓለም ናኩተከ እግዚኦን ሴባከ ነባረከከ እግዚኦን ታምነከ ነገን ይለከ እግዚኦን ቀን ለስምከ ቅዱስ ንሰግለከ ኦ ዘለከ ሰግድ ኩሉ በር ወላክ ለካን አምላክ አንተ ለከ ሰላምህን ለሁላችንም አድርግልን። ጉባኤያችንን አንተ ባርክልን። አሁን ተሰማናት አሁን ተሰማናት የደግለለ አብሳነ የደግለዛ አብሰለነ አንክሰን ስጣላለን ነው ወባና መልአክ ወግዝት ሰላም ለኪ ብሩክ አንቲ ማነሰው ብሩክ በክርስቶስ ገብሴ ኦምሪክ ታልቻርምስ ለኪ ጻሊ ወቀሌላና ምራታ ወልዲክ ኢየሱስ በዛን ወጌ ምንነኒ ሰላኔታ
ستعالى لنا وبعلنا كلك ናሆም سلام لك አቤት بالله والقبسك ما يسرس سبع سبع وسلم አቤት بروك أنت ما نسبة فسك فسك أو مالك كاس مثلك سالي وسلينا ما تفكر تكي كما يسلنا تعوينا እሺ Amen. Now we will have Zamari Magdalawit and Naomi sing us a mezmor. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። እግዚአብሔር ቤተሰቦች እንደምን ዋላችሁ? መስገን ዛሬ መዝሙር እንጀምራለን። የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት አምሽታ ይመጣ አይገባም አትበሉ አይገባም አትበሉ አባክሎ ይመጣ አይገባም አትበሉ አይገባም አትበሉ ፍቅር ስለሆነ እግዚአብሔር ለሁሉ ልጅ ቤቱ ይወርሳል እንደ ተስፋ ቃሉ የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት ከናዝሬት መልካም ሰው አይወጣም እያሉ ፊልጶስ ናትናኤል ይነጋገራሉ ወደ ጎድንና ውሃውን ወይን ዛሬም ለውጦናል ወስዶታል ልቤን የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት የኔን ዓላማው እኔን ሀሳቡ አባቴ ድንቅ ነው የምራራ ልቡ 99 ታምኖት ያለ አንዱን ይፈልጋል ወዴት ነው እያለ የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት ሁሉን አይቻለው ሁሉን መርምሬያለሁ ዓለም ካንተ ሌላ እንደሌላው ቃል ነው እንደማይለወጥ አባትነትን ወዳጅነትን ጠፍቼ ስመጣ አየኋት ልጅ የተወደደ ቀን የተወደደ ዓመት ወደ አባቴ መቅደስ የተመለስኩበት አምባር ቀለበቴ የተሸለምኩበት የተወደደ ዓመት አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸና መንግስቱ ለጊዮርጊስ አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸና መንግስቱ ለጊዮርጊስ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ
ክበበጌራ ወርቅ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ ክበበጌራ ወርቅ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸላ መንግስቱ ለጊዮርጊስ አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸላ መንግስቱ ለጊዮርጊስ ክበበጌራ ወርቅ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ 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 አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸላ መንግስቱ ለጊዮርጊስ አክሊለ ጽጌ ማርያም ከጸላ መንግስቱ ለጊዮርጊስ ክበበጌራ ወርቅ ክበበጌራ ወርቅ አክሊለ ጽጌ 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 ዘማሪ መላእክት ያሰማልን። Now we will have Abel give us a sermon teaching. Thank you for introducing me. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። የክርስቶስ ልጆች እንዴት ሰነበታችሁ? Today I will be preaching about Matthew chapter 4, and I'm going to read the chapter now. Then was Jesus led up of the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, he was afterward and hungered. And when the tempter came to him, he said, If thou be the Son of God, command that these stones be made bread. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Then the devil taketh him up into the holy city, and setteth him on a pinnacle of the temple, and saith unto him, If thou be the Son of God, cast thyself down, for it is written, He shall give his angels charge concerning thee, and in their hands they shall bear thee up, lest at any time thou dash thy foot against a stone. Jesus said unto him, It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Again the devil taketh him up into an exceeding high mountain, and sheweth him all the kingdoms of the world and the glory of them, and saith unto them, All these I will give thee, if thou wilt fall down and worship me. Then saith Jesus unto him, Get thee hence, Satan, for it is written, Thou shalt worship only the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Then the devil leaveth him, and behold, angels came and ministered unto him. Now when Jesus had heard that John was cast into prison, he departed into Galilee. And leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the sea coast, in the borders of Zabulon and Nephthalim, that it might be fulfilled which was spoken by Esaias the prophet, saying, The land of Zabulon and the land of Nephthalim, by the way of the sea, beyond Jordan, Galilee of the Gentiles. The people which sat in the darkness saw great light, and to them which sat in the region and shadow of death, light is sprung up. From that time Jesus began to preach, and to say, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. And Jesus, walking by the Sea of Galilee, saw two brethren, Simon called Peter, and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. And he saith unto them, Follow me, and I will make you fishers of men. And they straightway left their nets and followed him. And going on from thence, he saw other two brethren, James the son of Zebedee, and John his brother, in a ship with Zebedee,
their father mending their nets, and he called them. And they immediately left the ship and their father and followed him. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. And his fame went throughout all Syria, and they brought unto him all sick people that were taken with divers diseases and torments, and those which were possessed with devils, and those which were lunatic, and those that had the palsy, and he healed them. And there followed him great multitudes of people from Galilee, and from Decapolis, and from Jerusalem, and from Judea, and from beyond Jordan. Basically, this chapter is mainly about the temptation of Jesus. This event shows his spiritual strength. Because even though he hasn't eaten for 40 days and nights, he still refused to eat and be tempted. This also shows the power of God. This chapter also tells about the day when Jesus picked his first few disciples, Simon, Peter, Andrew, John, and James. This chapter shows that no matter how tempting something is, if it is going to destroy your mission or intentions, don't be tempted, just keep going. Also, this chapter in the Bible is why we fast. Fasting is one of the biggest and most important things in our religion. We should fast so that God will take us out of our struggle and fix our world. For example, Ethiopia is struggling really bad right now because of all the fighting over the land, and even the whole world is struggling because of the virus. Most of us kids and teenagers are at the perfect age to start fasting. So if you haven't started, you should start. ይሄ ምዕራፍ ስለ ኢየሱስ እንደ ተፈተነ ያስተምራል። ሰይጣን መጥቶ ፈተነው፣ ግን ኢየሱስ እስካሁን አሸነፈው። ርቦት ነበር፣ 40 ቀንና ማታ ጾሞ ነበር፣ ግን እግዚአብሔር ከእሱ ጋር አይራቅም። እግዚአብሔር ከእሱ ጋር ስላለ ነበር ነው ኢየሱስ ሰይጣን ያሸነፈው። ይሄ እግዚአብሔር ሁሌ ከኛ ጋር እንዳለ ያስተምራልና ያሳያል። ይሄ ምዕራፍ ስለ ጾም በጣም ያስተምራል። ከይህ ምዕራፍ ነው መጾም ያመጣነው። አሁን ለኛ ምድር ክፉ ሰዓት ነው። ከጾምን እግዚአብሔር ምድሩን ያስድንልናል። ሁሉም ነገር የምንሰራው ለእግዚአብሔር ነውና ኃጢአት መስራት የለብንም። ክፉ ሰው እንደ ሰይጣን ከመጡ እንደ ኢየሱስ አሸንፏቸው። Thank you, I'm finished. Thank you. May God bless you, Abba. Now we will have a discussion with Abba about what you learned about. ቴንክ ዩ አቤል። ቃለ ሕይወት ያሰማልን። ቃለ ሕይወት ያሰማ። ቃለ ሕይወት ያሰማ። ጎበዝ፣ ጥሩ አድርገህ ነው ያስተማርከን። ጥሩ አድርገህ ነው ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ መፈተን የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 4 ነው ያስተማርከን። በመጀመሪያ መቅደላዊትና ናዮሚ ዝማሬ መላእክትን ያሰማችሁ፣ በጣም ቆንጆ መዝሙር ነው ያቀረባችሁት። እንዲሁ ደግሞ መጨረሻ ላይ ጥሩ መዝሙር ታቀርቡልናላችሁ። አቤልም ጥሩ ነው። አሁን አቤል ባስተማረው ላይ ሐሳብ የምትሰጡ ኮሜንት ኦር አንደርስታንድ ያደረጋችሁትን የገባችሁን እስቲ ጨምሩና ንገሩን። ፈጠን በሉ ፕሊዝ hurry up. I told you last week. ቅዱስ ቅዱስ አቤት ቀጥል። ምን ዝም ትላለህ? ነግሬህ የለ ላስት ዊክ ተራህን። ቀጥሎ ዴቪድ ቀጥል። ቅዱስ I was talking about how with at kids our age we should start owning, and we should with to worship God. Okay.
መቅዲቀቲ መቅደስ But ያስተማሩን was about how God was testing Jesus and how Jesus was fasting for 40 days and how he chose his disciples and that we should ጾም. We were all at the age that we should start ጾming. እስቲ በአማርኛ አቤል ያስተማረን was about እግዚአብሔር እግዚአብሔር Jesus-ን ፈትነው እና Jesus ጾመውን ለአርባ ቀን ጾመ እና ኢየሱስ ክርስቶስ ለአርባ ቀን ጾመ እና ዲሳይፕሉን መረጠ። እሺ ቴንክ ዩ ጥሩ ነው መቅደስ ቅዱስም እንዲሁ ቀጥል ዴቪድ Abba was talking about how that on the 6th that we should start, us kids and teenagers should start ጾming, like fasting. ደም ፎሎ አላረከም or understand አላረከም ማለት ነው አቤል እሺ ማህሌት ዳዊት Abba was saying that we should ጾም and you get like it could help us through our lives. እሺ ኤልዳና ቤቲ ሌላ ፕሮግራም ስላለሽ ኤልዳና Abel was talking about how Jesus was fasting for 40 days or more, and one day a devil came to test Jesus, and he asked Jesus 3 questions. The first question was that to turn a stone into bread, and the second question was that to jump off the cliff, and the Satan said that God will save you, and Jesus said that not to tempt your God. And the last question was that if you bow down to me, I will give you the everything that he saw on top of the cliff. But Jesus didn't, and he won from the devil with God's help. And Abed was talking about the importance of fasting and that God is always going to be with us. በአማርኛ አቤል ያስተማረው ኢየሱስ ክርስቶስ ለ40 ቀን ይጾመ አንድ ቀን ሰይጣን መጣ እና 3 ጥያቄ ጠየቀው ግን እግዚአብሔር ሰይጣኑ አሸነፈ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰይጣኑ አሸነፈ ከእግዚአብሔር ጋር ጎበዝ Thank you. Hermela. Okay. ሄርሜላ የለችም አቤል እንግዲህ ያስተማራችሁ ጾም ሁላችሁም አሁን መዘምራን እየሆናችሁ ነው እንደገና ዲያቆናት እየሆናችሁ ነው ሁላችሁም መጾም አለባችሁና እግዚአብሔርን መለመን አለባችሁ እግዚአብሔር ከኛ ምን ይፈልጋል እኛ ለእግዚአብሔር ሰይጣንን ለማሸነፍ ለእግዚአብሔር ምንድነው የምንሰጠው what shall we offer to God ምን እንስጥ ለእግዚአብሔር አሁን ይሄን ጥያቄ ሜቢ አቤል ቢጠይቃችሁ ለእግዚአብሔርኛ ምንድነው የምንሰጠው ብሎ if አቤል ቢጠይቅ እግዚአብሔር ከኛ የሚፈልገው ነገር አለ ፒውር የሆነ heart እግዚአብሔር ከኛ ይፈልጋል ንጹህ ልብን እግዚአብሔር ከኛ ይፈልጋል he need to the pure heart that the pure heart means ምን ማለት ነው
pure heart ማለት ለእግዚአብሔር የምንሰጠው ያ pure heart ምን ማለት ነው? Maybe like the obedience ታዛዥ መሆን አለባችሁ ለፋሚሊ ከዚህ በፊት ያጠናችሁት የፈርስት ሳሙኤል chapter 3 the history of Samuel and Eli እሱን አጥንታችኋል he was very obedient ለካህኑ ይታዘዝ እንደነበረ እንደገና humbleness ቤት ውስጥ ትህትና ሊኖራችሁ ያስፈልጋል ቤት ውስጥ ትሁት ልትሆኑ ያስፈልጋል መጾም ማለት ትህትና ያልነው humbleness humility like obedience love to another ሌሎችን የምትወዱበት ሌሎቹን ሁሉንም ሰው እኩል የምትወዱበት አንዱን የናንተን ፋሚሊ ከወደዳችሁ ሌላውንም ፋሚሊ ልትወዱ ስለሚያስፈልግ love to another ሌላውንም እንዲሁ መውደድ ያስፈልጋል መውደድ ይተበቀብናል ማለት ነው ይሄ ነው መጾም ማለት ኢየሱስ ክርስቶስ ሰይጣንን ያሸነፈው ስለጾመ ነው አሁን አቤል ያስተማረን ይሄንን ነው ማለት ነው maybe if you don't this you don't know the God ይሄንን የማታደርጉ ከሆነ ደግሞ እግዚአብሔርን አታውቁም ማለት ነው ስትጾሙ ታዛዦች የማትሆኑ ከሆነ ሌላውን የማትወዱ ከሆነ ቤት ውስጥ አድርጉ የምትባሉትን የማታደርጉ ከሆነ እናንተ እግዚአብሔርን አታውቁም ማለት ነው በጾማችሁ ጊዜ ደግሞ ሰይጣንን ዲፊት ታደርጋላችሁ ታሸንፋላችሁ ማለት ነው አቤል ያስተማረን ይሄንን ነው ሁላችሁንም እግዚአብሔር ይስጣችሁ ሁላችሁንም ቃለ ሕይወት ያሰማችሁ ወደ ሳሮን ቀጣዩን ሁላችሁም ሬዲ ሁኑ ኮሜንት ለመስጠት Thank you. May God bless you all. Now we will have next Bethel has a reading for us, so whenever you're ready you can start. Today I'll be teaching about Genesis chapter 4, 1 to 26. Cain is the first son of Adam and Eve, and Abel is the second son. Cain was a farmer, and Abel was a shepherd. One day, the both of them brought a gift to God, and Cain was planning on giving God a food you aren't even supposed to eat. But on the other hand, Abel was planning on giving God the best part of his sheep. And so when they brought their gifts, God accepted Abel and his gift, but didn't accept Cain and his gift. Cain became very angry and looked unhappy. God then asked Cain, why are you so angry and why do you look so unhappy? If you do good, I will accept you and your gift. Cain got jealous of his brother Abel. So then he asked his brother Abel to go to the field. When they made it to the field, Cain attacked his brother Abel and killed him. Later on, God asked Cain where his brother Abel was. Cain replied by saying, I don't know, is it my job to take care of my brother? Then God said, what have you done to your brother? His blood is all over the ground. That blood is like a voice that tells me what happened. And so God punished Cain by making him work hard on the ground, but from now on, it will not grow good crops for him anymore. Cain was sobbing and said to God, I will wander around on earth, and anyone who meets me can kill me. But God said, anyone that kills you, I will punish that person 7 times more. And God put a mark on Cain, so anyone that meets him knows not to kill him. After, Adam and Eve gave birth to another son called Seth. Seth means God gave me another child to replace Abel since Cain killed him. Seth then bore a son and called him Hennes. Now I'll be reading a little bit in Amarinya. Adam and Hewan went to ልጅ ወለዱ ስሙንም ቃየል አሉት ሁለተኛ ልጅም ወለዱ እሱንም አቤል አሉት ቃየል ገበሬ ነበር አቤል ደግሞ በግ ጠባቂ ነበር አንድ ቀን አቤልና ቃየል ለእግዚአብሔር መስዋዕት አቀረቡ አቤል ከበጎቹ መሃል ቆንጆን መርጦ አቀረበ ቃየል ግን መጥፎን እህል አቀረበ
እግዚአብሔር የአቤልን ስጦታ ተቀበለ፣ የቃየልን ግን አልተቀበለም። ቃየል እግዚአብሔር የአቤልን ስጦታ ብቻ በመቀበሉ ተናደደ። አቤልንም ወደ ሜዳ ወስዶ ገደለው። በዚህም እግዚአብሔር በቃየል አዘነበት፣ ረገመውም። ቃየልም በምድር ላይ ተቅበዝባዥ ሆነ። አዳምና ሔዋን ሴት የሚባል ሌላ ወንድ ልጅ ወለዱ። በአቤል ምትክ እግዚአብሔር ሌላ ልጅ ሰጠን ማለት ነው። ሴትም ልጅ ወለደ፣ ሄኖስ አለው። So basically the main idea of this passage was that Cain and Abel both brought a gift to God, and Cain brought a food that you're not even supposed to eat, but Abel brought to God the best part of his sheep, and God accepted Abel and his gift, but not Cain and his gift. So Cain became very angry and looked unhappy, and he was so jealous of his brother Abel, so he took his brother Abel to the field and he attacked and killed him. What we learned is to not kill and to give God the best we can, and to think about how we can offer God a pure heart. Like Abel did, he gave God the best part of his sheep. And an example of having a pure heart is by honoring our elders, respecting them, doing whatever they ask us to, and being obedient towards them. My favorite, and to not be jealous, because like Cain was, because Cain was so jealous that God only accepted Abel and his gift, so he attacked and killed him in the field. So my favorite character was Abel, because Abel was very kind and he gave God the best that he could. I'm done. Thank you. May God bless you. Now we will have a discussion with Abba. ቴንክ ዩ ቤቲ፣ ቃለ ሕይወት ያሰማሽ፣ ቃለ ሕይወት ያሰማሽ። እግዚአብሔር ይስጥልን። አንድ ጊዜ በአማርኛ ኤክስፕሌን አድርጊ እስቲ ቤቲ። እሺ፣ ትንሽ በአማርኛ ያንበብኩት ያስተማርሽውን main idea. Yeah, main idea. And your favorite person? Main idea. Abel እና ቃየል ለእግዚአብሔር መስዋዕት ሰጡ እና አቤል ከሸፐርቱ በጣም ጥሩ ፓርት ሰጠ፣ ግን ቃየል ምግብ የሚበላ ማለት የማይበላ ሰጠው ለእግዚአብሔር እና እግዚአብሔር የአቤል መስዋዕት ተቀበለ፣ ግን የቃየል መስዋዕት አልተቀበለም። ስለዚህ ቃየል በጣም ተናደደ እና የሱ ወንድም አቤል ገደለው ሜዳ ውስጥ። እኔ የምወደው ሰው ከዚህ ፓሴጅ ውስጥ አቤል ነው። አቤል የምወደው እሱ ለእግዚአብሔር በጣም ጥሩ ፓርት የሱ ሺፕ ውስጥ ሰጠው እና በጣም ካይንድ ነበር። ቴንክ ዩ ቤቲ፣ እግዚአብሔር ይስጥሽ፣ እግዚአብሔር ያሳድግሽ። ጥሩ አድርጋ ነው ያቀረበችልን። ቤቲ ያስተማረችውን እንደገና የሚነግረን ቤቲ ያስተማረችውን ፈጠን ፈጠን በሉ። ሩት፣ ከሩት ቀጥሎ ናሆም። ሩት። Okay, so basically she talked about how the story of how Adam and Eve had two children named Abel and Cain, and so they both decided to give God a gift, and so Abel decided to give God the best part of his sheep, and Cain gave him like
crops, like plants that weren't worthy or valuable. So when they decided to give it to God, God saw, and he didn't accept Cain's gift, but he accepted Abel's. And so because of his jealousy, Cain took his brother into the field and he killed him. So Betty basically talked about how it's important not to be jealous and to also give God your best. Thank you, Ruth. ቃለ ሕይወት ያሰማልን። ናሆም Betty was talking about how to she said to that one day Cain and Abel gave God a present, and then Cain gave God a bad present. He gave like something that's not valuable, and then Abel gave the best part of his sheep, and then God took Abel's gift, but he didn't take Cain's gift, and then Cain got mad. So then he called his brother out to the field and then attacked his brother and killed him. And then after that, God asked, "Where's your brother?" And then Cain was like, "I don't know." And then he's like, "What did you do? There's blood all over the floor." And Cain didn't say anything. And then God gave Cain a punishment. And that's it. በአማርኛ አንድ ቀን ኬን እና አቤል ለእግዚአብሔር መስዋዕት እሺ ቀጥል ለእግዚአብሔር ጊፍት ሊሰጡ ነበር እና ኬን ማይረባ ነገር ለእግዚአብሔር ሰጠው እና አቤል የጥሩ ከበጉ ነው የሰጠው እና እግዚአብሔር የአቤሉ ነው የወሰደው ግን እና ኬን ተናደደ እና ከፊልዱ አመጣው ወንድሙ እና ገደለው። ጎበዝ ቃለ ሕይወት ያሰማ ጎበዝ ነህ። ጥሩ ነው ኤክስፕሌን ያደረከው። ቀጥሎ መቅደስና ቅዱስ ተናግራችኋል። መቅደላዊት Betty talked about Abel and Cain, the kids of Adam and Eve. So one day Abel and Cain got gifts for God and went to him, and Abel got him the best part of his sheep, and Cain got something you're not supposed to eat, and God didn't accept Cain's gift and accepted Abel's, and Cain got jealous and brought him out to the field one day and killed his brother. And yeah, that's it. Okay, thank you. ናዮሚ በሚቀጥለው ለቀጣዩ ሉቃስ ሲያቀርብ ናዮሚ ቅዱስና ወንጌል አቤጌልና ኪሩቤል ማህሌት ሳሮን በሚቀጥለው ደግሞ እናንተ ተናገራላችሁ። ሬዲ ሆኑ። ጥሩ ነው። ቤቲ ቆንጆ ነው ያስተማርሽው፣ በጣም ጎበዝ። ሌሎቻችሁም ጥሩ ነው የተናገራችሁት፣ አንደርስታንድ ያደረጋችሁትን። ግን አንድ ሰው ሲያስተምር ፎሎ አድርጉ፣ በደንብ አንደርስታንድ ለማድረግ ሞክሩ። ከዚያ በኋላ እናንተም በመታስተምሩ ጊዜ ሌላው ሰው እናንተን ፎሎ እንዲያደርጋችሁ በደንብ አንደርስታንድ እንዲያደርጋችሁ እናንተም አንደርስታንድ እያደረጋችሁ እየተከተላችሁ ሄዱ። ሁላችሁንም ቃለ ሕይወት ያሰማችሁ፣ እግዚአብሔር ይስጣችሁ።
ሳሮን ቀጥይ። Thank you. May God bless you all. Now Lucas has a reading for us, so whenever you're ready, you can start. ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Today I'll be talking about our Renaissance Dam, also called as Abai and the Nile Dam. Days, months, years, Ethiopia worked hard for this moment and accomplished over 90% on a dam. As we know, Ethiopia needs electricity to develop our country, such as hospitals, factories, general lifestyles, and etc. Abba is one of our 4 rivers in the earth. When I read the Holy Bible, I found that it was called Gihon. The name of the second river is Gihon. It went through the whole land of Cush. It is the one that flowed around the whole land of Cush. Genesis chapter 2, verse 10 through 14. The Egyptians and Ethiopians are 2 ancient people who have seen empires rise and fall and still exist as neighbors with success and pride. Ethiopia is the only country that maintained its independence for 3,500 years. Independent countries have the right to do everything possible for the benefits and well-being of their citizens within their territory. Ethiopia has built Africa's largest dams in their territory in favor of generating electricity for tens of millions of Ethiopians living on farms in harsh conditions and without available energy sources. The dam is Ethiopia's infrastructure project, and the Nile Basin goes through 10 countries. Those 10 countries are Burundi, Tanzania, Rwanda, the Democratic Republic of Congo, Kenya, Uganda, Sudan, Egypt, and Ethiopia. The Nile's main source is in Ethiopia at Sekele. 65% of Ethiopia doesn't have power, and that's what the dam is about to bring 95%. And some people who are against the dam don't want it to be at 95%. They want it to be even lower or maybe at the same spot at 65%. We can't keep living like this every single day. That's why Ethiopia brings Nile Dam, so they can be one of the greatest countries and continue building better projects, and even the 65% of Ethiopians that don't have energy and for lights and that are using candles. And for an example, and if they keep on using candles might even, and if they put the candles near flammable items, it might cause a big fire. But 35% of Ethiopians that have energy can be safe and use light instead of candles. ዛሬ የተማራችሁ ስለ ጊሆን ነው። የጊሆን ዋና ምንጭ በጎጃም ክፍለ ሀገር ውስጥ ከሰከላ ከተማ 2 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ግሼ ከሚባል ተራራ ስር ተነስቶ 110 ኪሎ ሜትር ተጓዞ ጣና ሐይቅ ይገባል። ከጣና እስከ ቤኒሻንጉል ከተጓዘ በኋላ በሱዳን እና በኢትዮጵያ ተራፍ ላይ ነው ግድቡ የተሰራው። As Ethiopians, we all need to stand united, share ideas, and contribute money and supplies. Thank you. Thank you. May God bless you, Lucas. Then we will have a discussion with Abba. እሺ ሉቃስ ጎበዝ፣ በጣም ጥሩ ነው ያቀረብከው። ጥሩ ነው፣ ጥሩ አንብበሃል። ጥሩ ስላነበብክ ጥሩ አድርገህ አቅርበሃል። እስቲ ሉቃስ ስለምንድን ነበር ያቀረበው? ሉቃስ ያቀረበውን ሐሳብ አሁን ቶሎ ቶሎ ንገሩኝ። ማን ነው ቀድሞ የነገርኳችሁ? Okay, what Lucas was talking about was the Nile River. He said that majority of like the Ethiopians don't have energy, electricity, and that the dam was actually from Ethiopia. And what was it?
Yeah, that's it. Saron. Okay, Lucas was talking about the Nile River, and he also talked about how the Nile River was in a dam called the Abai, which is a large part of Ethiopia doesn't have electricity, and we can and what they're trying to do is they built a dam so they could evenly distribute water and have energy in their country as well. ማን ነው ቀጥሎ? ወንጌልና ቅዱስ ፕሊዝ ፈጠን ፈጠን በሉ እንጂ። Lucas talked about how Nile River. How ቀጥል ቅዱስ። በመጀመሪያ አልሰማም. When he started, he was quiet. Why? I didn't hear the first part because he was quiet and then he started talking louder. እሺ መጨረሻውን አልሰማህም? ምንድነው መጨረሻው? At the end, he was talking about how like we could use electricity instead of like candles to light up like places. That's all I could hear from the last part. ፕሊዝ መቀመጫችሁን ወንጌልና ቅዱስ አስተካክሉ። አሁንም አላስተካከላችሁም ፕሊዝ። እሺ ማን ነው ቀጥሎ? አቤጌልና ኪሩቤል። Lucas was talking about the Nile River and how we're building a dam so we could get energy from the Nile River. And he was talking about how the Nile River goes through 10 countries and Ethiopia is the main resource. Kiro? He was talking about how Ethiopia is the Nile River and has 65% of power, and to start using electricity. Okay, thank you. Naomi? Lucas was talking about the Abai and the Renaissance Dam. He was saying that they built the dam to build more projects and have more electricity. He also said that Ethiopia needs electricity for hospitals and buildings and etc. And he said that 65% of Ethiopia doesn't have electricity. And the main idea was that they built the dam to build more buildings and everything that they need for Ethiopia. Thank you, Naomi. በጣም ጎበዝ። Lucas, is there Marcos with you? Oh, Matthew ነው ያለው። ቀጥል ማቲው። Lucas talked about the Nile River, and he also talked about how it was also called the Abai, and he talked about how it flew through 10 countries, and he talked about how a majority of Ethiopia doesn't have electricity to live, and now we can all fix the problem by standing united and making contributions like money and supplies. Here Marcos with you? Marcos. Allah? Matthew? He's not here. Okay. Abeselom Allah? Nahum? Awalim. Abeselo? Men? ሞክራለህ? እኔ
ትንሽ አላውቅም። አልሰማህም? እሺ ጨረሳችሁላችሁ? ያልተናገረ የለም? ሩት አለሽ? እስቲ ሉቃስ የተናገረውን አንደርስታንድ ያደረግሽውን ኤክስፕሌን አድርጊልን። So Lucas basically talked about the dam that they're building in Ethiopia right now. He also talked about like the geography of like which rivers feed into the main river, and he talked about the purpose and why they wanted to build it, which is to provide electricity and power and water for like areas in Ethiopia that don't have those things. Okay. What is your contribution for Abai or Nile River? Me? Yeah. I would say like telling other people about what's going on in Ethiopia, like raising awareness and also donations. Exactly. Thank you. Abigail? What is your contribution for Abai? Giving money so they could build the dam. To Kirubel? You don't have any idea or any contribution for Nile River? Nahom? Abed. What is your contribution for Abai? Gives electricity and stuff. I don't know. Contribution for Ethiopia, for Abai. Mahelet Saron. A contribution for the Nile River could be sending supplies or money, sending money to the people that are building the dam. Thank you. Gomez. Thank you. Please, if you find enough time, please read the Ethiopian history. You will find many knowledge. What you do not know, የማታውቁትን ሁሉ ነገር ብዙ ነገር ብታነቡ ስለ ኢትዮጵያ ሂስትሪ ብታነቡ ጥሩ ነገር ስለምታገኙ ፕሊዝ ሰርች አድርጉ ስለ ኢትዮጵያን ታሪክ ስለ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ቸርች ታሪክ መጽሐፍ ስታገኙ ጉግልም እያደረጋችሁ በደንብ አንብቡ ኢትዮጵያ ሀገራችሁ ስለሆነች በደንብ ማንበብ አለባችሁ ኮንትሪቢዩት ማድረግ ያለባችሁን ነገር ደግሞ ሁላችሁም ኮንትሪቢዩት ማድረግ አለባችሁ ፕሊዝ አንብቡ እንደገና ፋሚሊ ደግሞ በደንብ ጠይቁ ቴንክ ዩ ሁላችሁም ጥሩ ፕሮግራም ነው ሳሮን ቀጤ ሉቃስ ጎበዝ ጥሩ አንብበሃል ጥሩ አድርጋ አቅርበሃል ጎበዝ በሚቀጥለውም ጊዜ እንደዚሁ በደንብ እያነበባችሁ ሁላችሁም ታቀርባላችሁ Now we have Zamari Magdalawi to Naomi sing us another mezmor. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን።
ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ጨለማ ወጡ በጠላት ሀገር ለዘመናትን ሰረገት ስኖር ዲያብሎስ ማርቆስ ሲያሰቃየኝ የዓለሙን መጠን ወደድሽልኝ ከአባቶቼ ርስት ከአገር ወጥቼ በአሕዛብ ሀገር ስኖር ተስጬ ደስነሽ አስማተሽ አቅርበሽኝ ብቸኝነቴን አስረሳሽኝ ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ድንኳኑን ሞልቶ ሰው ታድሎ አስተናባሪ በጭንቀት ቆሞ ምን አቀርባለሁ ብዬ ስቸግር ምልጃሽ ደርሶልኝ ዳንኩኝ ከማፈር ያሰብኩት ሀሳብ ደመና ሆኖ ቢበተንብኝ እንደ ጎምተኖ ይሆናል ያልኩት ሳይሆን ቢቀርም በማምላክ እኔስ ተስፋ አልቆርጥም ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና እናት አባቴን ባያስታውሱኝ ይጨንቃል ገፍታበቱኝ አንቺ ካለሽ ምን እሆናለሁ አውል ነፋሱ ባይርም አጥፋለን ጠላታ ደርሶ መንገላታን መከራ አብዝቶ አሸነቀኝ አላቋረጥም ያንቺን ምስጋና ወለታሽ ድንግል አለብንና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ክፉዎች ደርሶ በዝቶብኝ አንቺን መውደዴን አያስተወኝም በአሕዛብ መሃል ስምሽን ስጠራ መከታውኝ እናት አደራ ጠላታ ደርሶ ባይንገላትኝ መከራ አብዝቶ ባያስጨንቀኝ አላቋርጥም ያንቺን ምስጋና ወለታሽ ድንግል አለብንና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና መላከ ሰላም ሊቀ መላእክት ኡራኤል መላከ ሰላም ሊቀ መላእክት ኡራኤል ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ ቅድመ መንበሩ ለመድኃኒዓለም ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ ቅድመ መንበሩ ለመድኃኒዓለም መላከ ሰላምነ ሊቀ መላእክት ኡራኤል መላከ ሰላምነ ሊቀ መላእክት ኡራኤል ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ ቅድመ መንበሩ ለመድኃኒዓለም ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ
ቅድመ መንበሩ ለመድኃኔዓለም መላከ ሰላምነ ሊቀ መላእክት ኡራኤል መላከ ሰላምነ ሊቀ መላእክት ኡራኤል ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ ቅድመ መንበሩ ለመድኃኔዓለም ሰአል ወጸልይ በእንቲአነ ኃይል ጸሎተነ ቅድመ መንበሩ ለመድኃኔዓለም Zamari Malaik Yasamalin. I also have a Bible verse that I'm going to explain. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. But as it is written, when no eye has seen, nor ear heard, nor the heart of a man imagined, what God has prepared for those who love him. This verse is basically explaining that if you believe in God and have hope in him, even when you do not see him, he has a special place for the people who love and believe in him. Now we'll say this in Amharic. አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 2-9 ነገር ግን አየን ያላየው ጆሮን ያልሰማውን የሰማውን ልብ ያታሰበውን እግዚአብሔር ለሚወዱት የገዛጁን ተብሎ እንደጻፈው ነው። ይህ ቁርታዩ በሚሰሩት የሚያበራው በአምላክ የሚያየውን ከሆን እኛ እሱን ባላዩት ግዝም የሚያወቀው በሱ ላይ ተስፋ ካደረገው በእርሱ ለሚወዱት እኛ ለሚያዩን ሰዎች ልዩ ቦታ እንዳለው ነው። ጨረሽ? ኦኬ ቴንክ ዩ እግዚአብሔር ይስጣችሁ ቃለ ሕይወት ያሰማችሁ ሁላችሁንም ሳሮን ጥሩ ነው ሊድ ያረክሽው ፕሮግራሙን ቆንጆ ነው እንደገና አቤል ጥሩ ነው ያስተማርከው ሉቃስም ቤቲም እንደገና መዝሙር የዘመራችሁት ናዮሚ መቅደላዊት በጣም ጎበዞች እግዚአብሔር ያሳድጋችሁ ሁላችሁም እያነበባችሁ ኤቭሪዴይ ፕሬስ አታደርጉ እንዳትተኙ ጸሎት እያደረጋችሁ ሚስጥረ ስላሴን እያነበባችሁ እየጸለያችሁ ጸሎተ ሃይማኖትንም እያነበባችሁ እየጸለያችሁ ነው ሁሉ ጊዜ መተኛት የዘወትር ጸሎት የተማራችሁትንም እንዲሁ ለዚህ ሁላችሁም ጥሩ ነው ያቀረባችሁት አሁን ወደ መጨረሻው ፕሮግራም ነው የምንሄደው ከዛ በፊት ኔክስት ዊክ መርሃ ግብሩን ሊድ የሚያደርግ ፕሮግራም መሪ ማን ነው የሚሆነው ሊደር ቮለንተርሊ ፕሮግራም የሚመራ መቅደላዊት እሺ መዝሙር የምታቀርቡ ናሆም ኔክስት ዊክ ታስተምራለህ አስተማሪ ነህ አቤጌል ኔክስት ዊክ ጽሁፍ ታቀርቢያለሽ ቅዱስ ማቲያስ ናሆም already like maybe 2 or 3 weeks no yeah አስተምራሃል weeks በፊት maybe 2 or 3 weeks 14ኛ ሳምንት አስተማሪ ያ ናሆም አስተምራሃል እሺ ቅዱስ ማቲያስ ወንጌል ታስተምራለህ እሺ ምን ወንጌል ታስተምራለህ አስተማሪ ነህ ኔክስት ዊክ አቤጌል ጽሁፍ ታቀርቢያለሽ
ሌላ ጽሁፍ የሚያቀርብ ቮለንተርሊ ፕሊዝ ቶሎ በሉ ተሳተፉ መዝሙር ማን ያቀርብ ማቲው አለ ማቲውና ሉቃስ መዝሙር አቅርቡ አቤጌልና መቅደስ መቅደስ አቅርባለች አቅርበሻል አንቺ ጽሁፍ ሩት አቅርበሻል before 2 weeks ወንጌል ጽሁፍ አቅርቢ እሺ ታይትል እኔ ሰጣችኋለሁ አቤጌል ወንጌል ቅዱስ ታይትሉን እኔ ሰጣችኋለሁ አሁን የመጨረሻውን ፕሮግራም ነው የምናደርግ የመጨረሻ ስፔሻል ፕሮግራም ቅዱስና መቅደስ መዝሙር በስመአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እንደምን ዋላችሁ እግዚአብሔር ይመስገን አሜን አሁን መዝሙር እንዘምራለን እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ልቤ ተነሳሳ ተቀኘ ለክብርሽ በፍጹም ትሕትና ላመሰግንሽ ጽዮን ተገኘሽ የአብርሃም ድንኳን የተደረሽ ፍቅር እመብዙኃን እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ የመርመረሽ መችመስ አምላኬ መረጣት የጠላቱ ኪዳን ታቦቱ ድንግል ናት የሰማይ የምድር ንግሥቴ ናትና ክብር ይገባታል ዘወትር ጠዋት ማታ እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ አደራሽን ማርያም የሁሉ እናት በምልጃሽ አስቤ ከኋላ ሳቆች ያንን እሳት ባህር አሻግረኝ ድንግል ሆይ እንዳልወድቅ እንዳልሞት ከቶ እንዳልስቃይ እመቤቴ የአምላክ እናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽም ውዳሴ ታቀርባለች ነፍሴ ታቀርባለች ዘወትር ነፍሴ የመርመረሽ መችመስ አምላኬ መረጣት የጠላቱ ኪዳን ታቦቱ ድንግል ናት
ንግሥተ ቅዱሳን ክብር ይገባታል ዘወትር ጠዋት ማታ እመቤቴ ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለሽልክዳሴ ታግባለች ነፍሴ ታገባለች ዘወትር ነፍሴ እመቤቴ ናት ላመስግንሽ ቀን ከሌሊት ለልጅሽ ቅዳሴ ታገባለች ዘወትር ነፍሴ ታገባለች ዘወትር ነፍሴ። ጨረሳችሁ? ጎበዞች፣ ቆንጆ ነው ያቀረባችሁት። በጣም በጣም ጥሩ ነው። ዝማሬ መላእክትን ያሰማልን። በጣም ጎበዞች። አሁን ማህሌት ጸሎተ ሃይማኖት። ጸሎተ ሃይማኖት የሃይማኖት ጸሎት ሁሉም በያዘ ሰማያትና ምድርን የሚታየውን እና የማይታየውን በፈጠረ በአንድ ወደ ዘጸአት ቁጥር 3 ከኔ በቀር ሌሎች አማልክት አታምልክ። ኤፌሶን ምዕራፍ 4 ቁጥር 6 ከሁሉ በላይ የምትሆን ከሁሉ በላይ የሚሆን የሚመሰራ በሁሉ የሚኖር ለሁሉ አባት የሆነ አንድ አምላክ አለ። ዓለም ሳይፈጠር ከእርሱ በተወለደ የአብ አንድያ ልጁ በሚሆን በአንድ ጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እናምናለን። መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 2 ቁጥር 7 እግዚአብሔር አንተ ልጄ ነህ እኔ ዛሬ ወለድኩኝ አለ። የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 16 ቁጥር 31 በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እመን አንተና ቤተሰቦችን ትድናላችሁ። ከብርሃን የተገኘ ብርሃን ከእውነተኛ አምላክ የተገኘ አምላክ የተፈጠረ ያይደለ የተወለደ በመለኮቱ ከአብ ጋር የምትካከል ዮሐንስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 1 በመጀመሪያ ቃል ነበረ ቃል እግዚአብሔር ዘንድ እግዚአብሔር ነበረ። ዮሐንስ ምዕራፍ 14 ቁጥር 9 እኔ ያየ አብን አይቷል። ዮሐንስ ምዕራፍ 16 ቁጥር 15 ለአብ ያለው ሁሉ የኔ ነው። ሁሉ በእርሱ ሆነ ያለ እርሱ ምንም የሆነ የለም። በሰማይም ያለ በምድርም ያለ። ቆላስይስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 16 ሁሉ በእርሱና ለእርሱ ተፈጥሯል። ስለኛ ስለ ሰዎች ስለ መዳናችን ከሰማያት ወረደ። በመንፈስ ቅዱስ ከቅድስት ድንግል ማርያም ፈጽሞ ሰው ሆነ። ገላትያ ምዕራፍ 4 ቁጥር 4 የዘመነ ፍጻሜ በደረሰ ጊዜ እግዚአብሔር ከሴት ከሕግ በታች የተወለደውን ልጁን ላከ። ሰው ሆኖ ከጴንጤናዊ በጲላጦስ ዘመን ስለኛ ተሰቀለ፣ ታመመ፣ ሞተ፣ ተቀበረ። በሶስተኛው ቀን ከሙታን ተለይቶ ተነሳ። በቅዱሳን መጻሕፍት እንደተጻፈው ሉቃስ ምዕራፍ 24 ቁጥር 5 ከሙታን መካከል ስለምን ትፈልጋላችሁ? ተነስቷል እንጂ በዚህ የለም። አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 20 ቁጥር 5 አሁን ግን ክርስቶስ ላንቀላፋው በኩራት ሆኖ ከሙታን ተነስቷል። ሞት በሰው በኩል ስለመጣ ትንሣኤ ሙታን በሰው በኩል ሆኗልና። በክብር ወደ ሰማይ አረገ፣ በአባቱ ቀኝ ተቀመጠ። ዳግመኛ ሕያውን ከሙታን የሚገዛ ዘንድ በጌትነቱ ይመጣል። የመንግስቱ ፍጻሜ የለውም። ማቴዎስ ምዕራፍ 16 ቁጥር 27 የሰው ልጅ ከመላእክቱ ጋር ከአባቱ ክብር ይመጣል፣ ለሁሉ እንደ ስራ ያስባርካል። ሉቃስ ምዕራፍ 20 ቁጥር 51 ሲባርካቸው ክርስቶስ ተለየ፣ ወደ ሰማይ አረገ። ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ቁጥር 13 ከሰማይ ከወረደ በቀር ወደ ሰማይ የወጣ የለም፣ እርሱ በሰማይ የሚኖር የሰው ልጅ ነው። ጌታ ሕያው በሚሆን ከአብ በጸረጸ በመንፈስ ቅዱስ እናምናለን። እንሰግድለትና እናመሰግነውም ዘንድ ከአብ እና ከወልድ ጋር በነቢያት ተናገረ። ዮሐንስ ምዕራፍ 15 ቁጥር 26 እኔ ከአብ ዘንድ የምልክላቸውን አጽናኝ እሱ ከአብ የሚመጣው የእውነት መንፈስ በሚመጣ ጊዜ እርሱ ለእኔ ይመሰክራል። አንደኛ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ቁጥር 8 መንፈስም እውነት ነው እና የሚመሰክሩ መንፈስ ነው። የሚመሰክሩትን መንፈስን ውሃ ደሙ ሶስቱም ናቸውና ሶስቱም በአንድ ይስማማሉ። ከሁሉ በላይ በምትሆን ሐዋርያ በሰበሰቧት በአንዲት
ቤተክርስቲያን እናምናለን። ማቴዎስ ምዕራፍ 16 ቁጥር 18 በሴች ማለት ላይ ቤተክርስቲያን ስርዓት አለው። ጋነን ሰዎችን አይችሏትም። ኤፌሶን ምዕራፍ 5 ቁጥር 25 ባሮች ሆይ ክርስቶስ ደግሞ ቤተክርስቲያን እንደወደዷት ሚስቶችን ወደዱ። ኃጢአትን ማስተስረይ በአንድ ጥምቀት እናምናለን። ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ቁጥር 5 ሰው ከውሃ ከመንፈስ ያልተወለደ በቀር ወደ እግዚአብሔር መንግስት ሊገባ አይችልም። ስጋ የተወለደ ስጋ ነው፣ ከመንፈስም የተወለደ መንፈስ ነው። የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ቁጥር 38 ንስሐ ግቡ ኃጢአታችሁን ያስተሰርይ ዘንድ እያንዳንዳችሁ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ተጠመቁ፣ የመንፈስን ቅዱስ ስጦታ ትቀበላላችሁ። ኤፌሶን ምዕራፍ 4 ቁጥር 5 አንድ ጌታ፣ አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ጥምቀት፣ የመጣንም ሕይወት ተስፋ እናደርጋለን። የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 5 ቁጥር 29 በመቃብር ያሉት ሁሉ ድምፁ የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል። መልካም ያደረጉ ለሕይወት ትንሣኤ፣ ክፉም ያደረጉ ለፍርድ ትንሣኤ ይወጣልና የመጣንም ሕይወት ለዘላለሙ አሜን። ዮሐንስ ምዕራፍ 17 ቁጥር 3 እውነትም አምላክ ብቻ የሆነ አንተ የሚልክላችሁን ኢየሱስ ክርስቶስ ያውቀው ዘንድ እቺ የዘላለም ሕይወት ናት። ዮሐንስ ምዕራፍ 16 ቁጥር 33 በሰላም በዓለም ሳላችሁ መከራ አለባችሁ፣ ነገር ግን አይዟችሁ እኔ ዓለም አሸንፌዋለሁ። ማሂ በጣም ጎበዝ። አጨብጭቡላት፣ በደንብ አጨብጭቡላት። ሁላችሁም በያላችሁበት አጨብጭቡላት። በጣም ጎበዝ፣ ጥሩ አድርገሽ ነው ያቀረብሽው። ጎበዝ ነሽ በጣም። ሁላችሁም እንደዚህ አድርጋችሁ አቅርቡ። ቆንጆ ነው ያደረግሽው። ማህሌት በጣም ጎበዝ ነሽ። የመጨረሻው ዳዊትና ማህሌት አላችሁ? ዳዊት Yes. እሺ፣ ምስጢረ ሥላሴ ምስጢረ ሥላሴ በስመ አብ አብን ወላዲ ብለን በወልድ ስም አምነን ወልድን ተወላዲ ብለን በመንፈስ ቅዱስ ስም አምነን መንፈስ ቅዱስን ሰራጺ ብለን አንድ አምላክ ብለን አምነን ረድኤተ እግዚአብሔር አጋዥ በማድረግ ምስጢረ ሥላሴ እንጀምራለን። ማን ፈጠራችሁ? ሥላሴ ስንት ናቸው? አንድም ሦስትም ናቸው። አንድነታቸው እንደምን ነው ቢሉ በመለኮት በአገዛዝ በባህሪ በስልጣን። ሦስትነታቸው እንደምን ነው ቢሉ በስም በአካል በግብር። የስም ሦስትነታቸው እንደምን ነው ቢሉ አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ። የአካል ሦስትነታቸው እንደምን ነው ቢሉ ለአብ ፍጹም አካል ፍጹም መልክ ፍጹም ገጽ አለው፣ ለወልድ ፍጹም አካል ፍጹም መልክ ፍጹም ገጽ አለው፣ ለመንፈስ ቅዱስ ፍጹም አካል ፍጹም መልክ ፍጹም ገጽ አለው። የግብር ሦስትነታቸው እንደምን ነው ቢሉ የአብ ግብሩ መውለድና ማስረጽ፣ የወልድ ግብሩ መወለድ፣ የመንፈስ ቅዱስ ግብሩ መስረጽ። የሥላሴ አመራራቸው እንደምን ነው ቢሉ በአብ ልብነት ያስባሉ፣ በወልድ ቃልነት ያቀርባሉ፣ በመንፈስ ቅዱስ እስትንፋስነት ሕያው ሆነው ዘላለም ይኖራሉ። አብ ማለት ምን ማለት ነው? አባት። ወልድ ማለት ምን ማለት ነው? ልጅ። መንፈስ ቅዱስ ማለት ምን ማለት ነው? ሰራጺ ማለት ምን ማለት ነው? አብን አይለው ወልድን መስሎ የወጣ ማለት ነው። አንድነት ሦስትነትን የማይከፋፈልበት፣ ሦስትነት አንድነትን የማይጠቀልልበት የቅድስት ሥላሴ ግሩም የኦርቶዶክስ ተዋሕዶ አስተምህሮ ይህንን ይመስላል። ጎበዞች፣ በጣም ጥሩ ነው። ጎበዞች እደጉ። እግዚአብሔር ይስጣችሁ። ጥሩ አድርጋችሁን ያቀረባችሁት። ኔክስት ዊክ ምስጢረ ሥላሴን ናሆም ታቀርባለህ። ናሆም እየሰማኸኝ ነው? ናሆም ምስጢረ ሥላሴን ታቀርባለህ። አቤል አለ? አቤል አለው። ጸሎተ ሃይማኖትን ማህሌትና ሳሮን ማህሌት መዝሙር እየሰማችሁ ነው? መዝሙር ሳሮን እና ማህሌት ኔክስት ዊክ ጨርሰናል።
አነሳስቶ ያስጀመረን አስጀምሮ ያስፈጸመን እግዚአብሔር ክብር ምስጋና ለርሱ ይሁን። የምታስተምሩና ጽሁፍ የምታቀርቡ ታይትሉን ዛሬ ኦር ነገ ሰጣችኋለሁ። በደንብ አድርጋችሁ ታቀርቡና ኔክስት እንነጋገራለን ማለት ነው። እግዚአብሔር ይስጥልን። ሁላችሁም ለጸሎት ተነሱና አንድ ላይ ጸሎት እናደርጋለን። ሜቢ ፈቃደኛ የሆናችሁ ኔክስት ዌድነስዴይ መዝሙር ማቅረብ የምትፈልጉ እኔ ፕሮግራም ስላለ የወንጌል ፕሮግራም መዝሙር ማቅረብ የሚፈልጋለ በደንብ መዝሙር ያጠና የሚችል ሜቢ እነ ኤልዳና ቤቲ በደንብ አድርገው ነው መዝሙር ያቀረቡት ላስት ዊክ ማንዴ። ሌሎች ደግሞ ማቅረብ የምትፈልጉ ካላችሁ እንደ ኤልዳና እንደ ቤቲ አድርጋችሁ የምታቀርቡ ቮለንተርሊ እናቀርባለን የምትሉ ንገሩኝና ኔክስት ዌድነስዴይ ታቀርባላችሁ። አለበለዚያ ለኔክስት ፍራይዴይ ግን እኔ ራሴ አቅርቡምላችሁ ልጆች ታቀርባላችሁ ማለት ነው። ለጸሎት እንነሳ። ሁላችሁም አንሚዩት አድርጉ፣ ካሜራችሁንም ኦን አድርጉ። በጣም አንሚዩት አድርጉ፣ ካሜራ ኦን አድርጉ። ኤልዳ፣ ቤቲ፣ ሉቃስ፣ ማቲው፣ ማህሌት፣ ሳሮን፣ ናሆም አንሚዩት አድርጉ። It's on mute. እሺ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ በቅድስት ሥላሴ በሉ ሁላችሁ እንዛ ሥላሴ እንዛምን ወይት ማዕፀነ ከሴጣን በክነዛቲ የመቀደስ ቤተ ክርስቲያን እንተ ይእቲ ስምየ ማርያም ናኩተከ እግዚኦ ሴባከ ነባርከከ እግዚኦ ነታምነከ ንገኒ ለከ እግዚኦ ንስቀኒ ንስቀኒ ወዘለከ ይሰድድ ንጉር ኮለከ ይትቀኒ ኮደረሳን አንተ ወይቱ ላቃ መለክ ونقول نجس أما أنت لكل سكاو كلاس نفسه سوى كبكم مارين نتوسل أنت يبعث وتسبب كما زبالو أبونا زب سماي تسمع أنت سكواكم فقادك كما بسمعك ما هو بمرسي ساينا زلال أنت نحبنا يوم كده لنا عبسان وقيلا ومثل زب سلنا يتابعنا نزون سنوات على دبل وبالا كل كريسماس ياكي يتمنى Islam Kudus Gabriel Malak Ozi Kemaran Salam Lek DJ Yaki Wenu Jara Sawa Salam Lek Ruk Dati Mane Sabur Cracker Siki Tafsir Fasit Omid Jesus Christos Kamari Salana Hat Awena Jesus Christos Kamari Salana Hat Awena እሺ ሰላም ደሩ ሰላም ደሩ